kay G. Ayun, old folk. Yung old folk nga, G, sali mo, G. Para magre-recon to si Sitaw hindi makakalaro ng ayos yung isa Dito tayo sa may right side, taas. Dito ka old folk sa macro ko. G, sali mo, G. Puking ina mo, baho, ikaw ba si old folk? G, sali mo na lang si old folk. Sitaw, galaw ka na lang. Tang ina mo, recon god ka Alex, Huwag ka mag-recon po. Okay na lahat, may party na lahat. Baka magtampo kayo pag wala kayong party. Sabihin nyo, grabe naman yung GL na to. Tang ina, hindi kami nintindi. Bobo. Tama. Yung Bryce daw, pre. Bryce daw. Salin nyo na yan, par. Tangin na. Nai-stress na ako, par. Pero muna kayo dyan, boss. Ano ba yan? Wala nang Sipa lang ako dito. Tangin na, sino nagpiyo sa party ko? Hangal naman. Sino nawala sa party ko, par? Si Tata. Asa ka na ta? DC yun. hindi ko ang puta. Hindi ko homo pa. Okay na lahat, may party. Nasaan ka ta? Dikit ka nga sa akin ta. Okay na? Okay na lahat, no? May party na lahat. Ray, Wala ayos pa ka. kayong... Sabihin nyo, pag wala pa kayong party, putang ina. Didisbang ko Asa tong ka? party ko, gawa tayo. Munisya Asa ka, na. Alex? Munisya. Nang galaw ka, ng Rhea. Gumalaw ka, Ray. Galaw ako? Okay. Okay. Dito na si Alex. Magalaw ako. Gago to, putang ina to, piloso to, kupalo. Sabi ko malaw ako. Ano? Kupal ko. Asa ka banda, Munisya. Hindi, andito na kami sa loob. Pasok ka dito. Nasa right side kami. Ano ba Hanggang dito nga sa namin? labas, bugbog kayo. WCW. Hanggang sa labas, bugbog kayo. Hanggang sa labas, bugbog kayo. Kita mo yung mga cut ko doon, Sena. Pukin ang ina. Pang pro player, no? Yung isa dyan, ano na eh. Ano ha? Wad, dito nga boy. Taas boy. Toy Boot. Butoy versus G-Unit. Aparte na. Legit. Right side kami, Alex. Etong rin na to, di ba sa atin to? Bakit nasa SG na to? Hindi, nabenta na ata yan niya. Rin na, Yung brawler. RTL, yung kay Waps yan eh. Ganun na siya rin, nag-brawler na ata eh. Nag-roller na si Red. Happy. Ano ha? Nasa si Red. Yung brawler. Anong brawler dyan? Yung brawler na rin. Yung Sapi. Si Maki, malilate si Hindi, yung Sapi kay Chino, na brawler. CR daw, CR. Ah, Sa CR daw yan. Laro yan. Gago, binubugbog ko na sila dito sa labas. Oh. Ano, mga G-Unit, tang ina mo. Image nga boy. G-Unit. isayaw kayo. Gonggong. Dancer yan, gago. Gonggong kayo, ha? Di na lang ginawang G-Force ang puta. Dancer yan. Pagka ikaw, ano dyan. Nakandals. Oh, Sally City Party. Pasali ako si Rio, sino may slot? Taga-image. Wala Ayaw? namang City yan, Ray. Hindi, meron. Wala ka ng City eh. Sabihan mo pag wala na, lagyan natin. Ay no, Epes oh. Siya pa yung nagda-drop. Ayaw nyo? Ay, Di ba? May sitaw daw. Ayaw ni Ray, mag-aagawan daw sila sa sa Resu. Mga Erimar Gods yan eh. Sa laban na to guys, believe in God lang. O, sino pa nagre-recon dyan? Yung sitaw, boss. Panay online, offline, boss. Kailangan ko si yata Bob. mag... Oz, pasali si Bob. Oz. Ito, Ano Oz, si Bob? si Bob. Hindi, Kanina nasa may party ko na yan. Nasa party ko na yan. Ano sa party? G-Unit. Si
Grabe ka naman, Gabs. Grabe ka naman, Gabs. Pinuputrip mo sila dito, Gabs. Lalapit dito. Start na, boss, ha? Tara, pasok right. Ano mo, hinahabol ako, pre. Oh, galit na galit. Oh. Ah, galit. Ah, galit. Boy, ah, wag nyo galit. hit yung Breeze, ha? Wag nyo hit yan. Background. Bitaw image tayo. Pasok right lahat. Pasok right. 3, 2, 1. Bitaw image. Bitaw image. Mga na black. Background 3, 2, 1. Tara, baba. Pa-L tayo. Wawa, black boy. Pero sa lip yung may Pinoy na chocolate. 6, 5. Pwede na iba, 4, 3, 2, 1. Pwede na lahat yan. Pwede na lahat yan. Pwede na lahat yan. Pwede na lahat yan, par. Balagbagin nyo, balagbagin nyo, balagbagin nyo, balagbagin nyo, balagbagin nyo, balagbagin nyo. Balagbagin ng mga tanga, putrip na naman ng vandals. Puki ng inang kalaban to, puro tanga. O yung record nyo pala, ha? Record ha, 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 record ha. Buti pinakalala mo po eh. Lahat, 3, 2, 1, dito image. 3, 2, 1, tara pa. Pukin ng inahan nyo ha, pukin ng inahan nyo ha, pukin ng inahan nyo ha. Ready, Laser 1. na tayo. Malala yan. Laser, Laser. laser, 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 laser. Palag, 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 balik mid, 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 Clear R boy clear R. balik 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 mid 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 city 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 sa parte ko city city. Ayun na par, dito lang babalang pasiti nga ako par. Tara bitaw image 3 2 1 tara angat ready 1 1 1 1 1 1 1 1 1 na-cancel na lahat par. Sige palag angat palag nyo ready 1 2 3 4 5 na lumalabas na sila paro. Di ubusin nyo par sa gitna pa pasok mid puki ng ina mo. Part bagay mo konti, hindi ko masundan. Pasok mid. Sabihin na yung win Gaya palag nyo lang 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Palag na. Yung gitna pre. Putang ina mo wala akong city ah. Ano ba yan? Left, balala left Okay. Flashing. Tara game. Apak tayo ng mid. 3, 2, 1, tara. Pasok mid na lahat. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Alis sa gitna par. Ready, 1. Bitaw MH repeat lang oh. Palag nyo na dyan. Palag nyo na lahat. Palag pa. Sige, palag lang pre, palag lang. Ready, 1. Sige, palag pa par, palag pa lang. Palag lang. Pasok lang mid. Sa gitna, matahan sa gitna, par. Bilang Gitna naman, 8, Nabil ka na. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, ready, 1. Busin nyo dyan. Ubos. Son pre ah. Okay, palag. Palag lang, Sige, palag pa par. 8, 7, 6. Galaw kayo sa gitna. 5, 4, 3, 2, 1, ready, 1. Sige, palag lang. Sige, palag lang pre, palag lang, ready, 1. Sige, palag pa dyan pre, oh, palag pa. Yung G-unit sa portal pre, yung nasa portal nga. Ready, 1. Nice one. Sige, palag nyo dyan. Pasok Hira lang na mid. na Hira. Sige, pasok lang mid. Yung G-unit na OT ah. Sa gitna ah. Sige, palag nyo lang dyan. 8, 7, 6. Tira lang ha. 5, 4, 3, 2, 1. Galaw kayo ha. Galaw. Ready, 1. Sige par, galaw kayo dyan. Galaw kayo. Punta ako dyan sa mid. Sige, palag. Meron ako. Palag lang pre, palag lang. Ready, 1.
Si Boss Don, si Boss Don daw, boss ka, tang ina mo. Fuck you, gago, tarantado. Pangli, bakal mo, bobo, tanga. Makro. Pumasok ulit ha. 8, 7, 6, 5, kalas 4, 3, kalas na, 2, left and right, 1, ready, 1. Okay, palag nyo. Gago! Putang ina mo, wasak ay sumaji! Palag. Nakakasunod ba kayo sa command ko, pre? O masyado mabilis? Mabilis boy, hindi ko ba sa subtitle? Palag. Ang ina mo. 8, 7, 6, 5, 4, 3, bitaw MH, 2, 1, ready, 1. Bene rin, ha? Palag, gitna, yung gitna. Ready, 1, 2, ready, 1, 2, tong ina mo, parang boxing. Laban nyo dyan, palag. Laban lang. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Ready, 1, 2, ready, 1, 2, ready, 1, 2. Palag lang. Ay, God. Palag lang par. Left and right na. Umalis na kayo sa gitna, pre. Yung mga sordi, pre, no, si Sweetie Pax, pre, Pagpapatayin nyo nga yan. Palag nyo. Ipalag nyo. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ready, 1. Okay, palag pa, pre. Palag lang. Okay, palag pa. Tuwad dito lumalabas ng puta. Palag lang. Ready, 1. Okay, palag pa. Gago. Palag pa, pre. Palag lang, gitna, pre. Left and right kayo, pre. Left and right. Palagan nyo. Palag pa, pre. Palag lang. Sige, sinabayan kita. Thank you. Ano, hindi na lang. Pre, anlihan din sila sa lip, After ha? nila, ha? Anlihan din sila sa lip. 6, 5, 4, Yung hera, kumukombo. 2, 1. Tanga, hera. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Palag lang ha, ready, 1. Yung hera na ba ya? Palag pa. Ay, God. Palag lang. Yung hera nasa gitna yung hera, pre. Combo. Okay, palag pa. Ayun, sakalin nyo na yung hera. Ayan, kukombo na, par. Bagang, tanginan nyo. Palag Palagalag. 7, Ano kuha ni Joey? Makasi. 4, 3, 2, 1. Ready, 1. Okay, palag lang, pre. Palag lang. Okay, palag lang. Sige, palag pa. Yung G-Unit, lumabas. Budding. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na yan ha. Left and right na. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ready, 1. Okay, ina niya. Yung G-Unit, pre, na sordi. Sige, ubusin nyo pa. Ayan pa yung G-Unit na sordi, boy po. 8, 7, 6, 5. Wala na? Okay. Nakatapak pa. Okay, dito lang. Bitaw MH tayo lahat. Full buffs na. Yan na, 8, 7,
6, left and right, Finish ako. 5, Boss Bal, pa MSBA, Boss Bal. 4, 3, Gago, wag kayo bumaba, pre. Two. Teka lang. 1, ready 1. Okay, pwede na dyan, pwede na dyan ha, pwede na dyan, pwede na dyan, pwede na dyan, pwede na dyan. Laban nyo pa par, laban nyo. Sige, left and right. Yung sa may right side par, pa par, madami pa par. Kabila. Nabuli. Ayaw na Ano, yan. palagpa. Oh, nakaapak ulit. Compressor kayo sa gitna. Nakaapak ulit. Oh, re-image tayo. City nga ya, wala ubos si City ko, gago. Wala na yan. Ayaw. Ayun o. Hey. Isa pa yan. 7. Oy, dito. 6, 5, 4, Image nga, 3, Boss Bal. 2, 1. Ready, 1. Okay, palag. Palag nyo pa par, palag nyo, ubusin nyo dyan. Ready, 1. Sige, palag lang. Palag pa pre, palag pa. Ubus pa ulit yan. Sige, ubus pa ulit. Laban lang niya. Laban lang. Palag, Yung Ren, nabay ko na yung Ren, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ready, 1. Ano? Hindi pa tapos? Hindi pa kayo sawa! Buking ina nyo! Isa pa daw yan. Round 2. Ay, gago, sorry, sito. 8. Ayan na, bitaw MH. 7, 6, 5, MH, 4, 3, 2, 1. Pwede na yung gitna. Ready, 1. Pwede na yung gitna. Yeah, pwede na yung gitna. Palag lang. Yung G-unit pa paro. Sige, palag pa par. Ang dami palang G-unit. H-unit nga tayo pre, para sa baba lang natin sila. 7, 6, 5, Radyo, mga kaibigan. 3, Tanong nyo kung kaya pa. 2, 1. Kaya pa. Ayan pa ulit kaya pa daw. 8, Lang. 7, Ubusan na yun. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na yan. Puking ina mo, basag kay palos. King ina mo, basag ang mukha. Okay, palag. Gusto pa ulit. Tang ina talaga. Ayaw niya sumuko. Ayan, 8. Bitaw MH. 7, Yan, see you. 6, Ayan, puta. 5, Hera, nabay na yung Hera. 3, 2, 1. Ready, 1. Basag na naman ang mukha ng mga bobong to. Okay, basagin yung mukha. Basag. Laban. Yung hera. Kumukombo lang, oh. Laban lang. Okay, pasok lang. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yan pa 8, 7, 6, kita MX, 5, pare ko, 4. Pwede na yung iba dyan ha, 3, 2, 1. Sige, bitaw. Palag nyo. Ipalag nyo lang, pre. Ipalag nyo lang. Wait lang. Kaso ko. Ang ina yung meron. 7, Gitna. 6, 5, 4, 3. Titipak si Tabul. Pwede na yung gitna, ha? Tirahin nyo na yung gitna, ya. Patayin nyo na yung gitna. Patay si Jazz. Patayin nyo yung gitna pa ready, 1. Sige, palag, 8. 7, Yung 420 gago nasa gitna pre o yung OT pre o. 4, SP na. 2, 1. Sige, palag lang. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Tabi ako. 1. Ready, 1.
Okay, palag pa par, palag lang, palag lang, palag lang, palag lang. May paakyat pa ng mga tanga, makikisali oh. Ready, 1. Tang ina mo, ba't ano pa kayo dyan? Aray ko. Palag, Ayun na palag, kayo, palag, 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 palag. Yung Ren ha, yung Archer, nasa may portalan, malapit. Okay, palag pa, palag pa, palag pa, palag pa, palag pa, palag pa, palag pa Nice dyan, one, palag pa dyan. Kabila ka Okay, pa. laban nyo lang, laban nyo Yeah, lang, laban nyo higit lang, ka. laban nyo lang, laban Andyan nyo ako lang, sa'yo. laban nyo lang. Gago ka, cancel. Sige lang. Isa pa. Manisal pag kaya. Sige. Andyan ako. 7, Kan. 6, Tinaman ka. Na ito. 4, Ino mo, nadamay ako. 2, 1. Gago, lumabas ka kasi dyan. Ready, 1. Akalin nyo nga yung gitna, pre. Putang ina. Okay, palag nyo dyan, palag nyo dyan. Palag nyo, palag nyo, palag nyo, palag nyo, palag nyo, palag nyo, palag nyo. Ang inang. Palag nyo. Palag nyo, pre. Palag nyo, palag nyo, palag nyo, palag nyo, palag nyo dyan, palag nyo dyan, palag nyo dyan, Iyabol mo palag ka nyo. manisal. Yung unit ha, yung G-unit ha, yung G-unit ha. Yung gitna, pre, rotrating nyo yung gitna, rotrating Pinga nyo ka, yung gitna. Basbal. Sige, ubusin nyo nga yung gitna, pre, ubusin nyo yung gitna, ubusin nyo yung gitna, rotrating nyo yung gitna, pre. Sige, yung gitna, rotrating nyo yung gitna, rotrating nyo yung gitna, para hindi sila pumuesto dyan. Tangina yung gitna, pre. Okay, rotrating nyo lang, rotrating nyo lang. Wait lang ha. Recon lang ako. Sun. Five. Ikaw muna magbihil sa akin, Sun. 4, 3, Ipasok kami, Sun. 2, 1. Yung gitna, pre. Yung gitna, pre. Yung gitna. Ubusin nyo sa gitna, pre. Left and right kayo. Yung left and right sa gitna, pre. Sige, ipalag nyo lang. Ipalag nyo lang. Palag lang. Hindi makapasok. Portal lang puta. 8, 7, 6, 5, 4, 3, Sa pasun, ha, Sun. Sa pasun. 2, 1. Ready, 1. Nurse ako. Muskin. Pasok ka sa loob, boy. Bandang portal. Sige. Okay, laban nyo lang dyan. Ulo. Paano naman yung PL namin? Okay, palag pa. 8, 7, 6, 5, 4, 3, Tangina mo. 1. Pwede dyan. Nawawala yung mga brawler sa gitna. Pwede dyan. Sige, pwede dyan. Palag pa. Sige, palag pa. Okay, basag yun, oh. Basag. Sige, laban nyo pa. Laban ka par. Ang ina mo, G-unit, tas wala. Uy, G-unit. Ang ina mo. Bobo kayo. Yung black ha. Mga tapak Yeah. kami. Balala pamid, ha. Galing Okay, pa dito lang bilog. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na gitna. Ready, 1. Okay, palag nyo. Left and right na. Yung kabila naman, par. Ready lang. Okay, laban nyo lang. Pasok ulit. Pasok ako. Pasok. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ready, 1. Okay, palag nyo lang. Ubusin nyo yung nasa gitna, pre. Okay, palag nyo pa. Anong mga strategy yung mga katangahan? Hindi unit, ayaw nyo pa yun. 8, 7. Ayun na, 8, 7, Sinakal. 5, left and right, 4, 3, alis kayo sa gitna, 2, 1, pwede na iba dyan, ready, 1. Okay, ubusin nyo, sayang yun, walang kasabay Ay, dun sa dog. pagpapalo ko. Okay, laban nyo dyan, ubusin nyo dyan. Sige, ubusin nyo pa, palag pa. Palag pa par. Palag lang. Pumasok ka. 7, 6, 5. Left and right na, 4. Emish agad, 3, 2, 1. Ready, gitna, 1. Okay, palagan nyo lang. Palag lang.
Palag pa, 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 palag pa. Palag pa, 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 palag pa. Oh. Makro. Gitna ulit, gitna ulit, gitna, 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 gitna. Papasok ulit yan. Ayan na, 8. MH, 7. Left and right na, 6. 5. Left and right na, 4. 3. 2. 1. Ready, 1. Pwede na dyan, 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 pwede na dyan. Sige, palag lang, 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 palag lang. Palag, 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 palag. Sige, palagan nyo pa, par, palag nyo pa, ubusin nyo pa, ubusin nyo pa, ubusin nyo pa. Galing pang hagdan, pre, yung hagdan pa, hagdan pa, hagdan pa. Hagdan pa, hagdan pa, hagdan pa, hagdan pa. Matapak ulit ah. Game, Boy, city pang ha. bilog ulit, bilog Paano ulit, ako yan? bilog ulit, bilog ulit, bilog, bilog, bilog. Saan ka? Patayin nyo na yan, pre, Yan. yung sweetie pa. Sa nurse. Eh, bilog Pasok na, ka pre bilog sa na, loob dali. pre. Pasok ka sa loob. Mid. Dali, bilog, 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 bilog. Ko-compress tayo. Papa-MX Dali, tayo. portal side. Asan ka? Portal side. Pasok Ang ka paro, ng Venus mga portal. paro. Ay. 8, 7, MX lahat. 6, 5. Left and right na. 4, 3, 2, 1. Ready, 1. Okay, palagan nyo, palagan nyo, palagan nyo pa par, palagan nyo pa par, palag pa, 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 palag pa. Palag lang, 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 ready, 1. Palag pa par, palag pa par, palag pa par, palag pa par, palag pa, palag pa. Makro ko pre. Ito par. Ready, 1. Bokong ina mo ha, bobo ka. Layas, 8. Okay, mid ulit, mid ulit, mid ulit. Si Old Folk, walang party. Bawal give, may kanya-kanyang laban. Old folk, pakisali, old folk. Yung old folk, yung old folk. Okay, makro ko na, makro ko muna ulit, makro ko muna ulit. Dito MX na lahat, 3, 2, 1, tara, pa-right na, pa-right na, pa-right na. Ayan na nila ya. Ayaw na. Pa-right, ready. 1. Okay, na-cancel yan, na-cancel yan, na-cancel yan. Angatin nyo, angatin nyo, angatin nyo. Ubos, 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 ubos. Angat na lahat. Angat na lahat, angat na lahat, angat na lahat, angat na lahat. Sige, angat, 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 angat. Palag pa, palag pa, palag pa, palag pa dyan, palag pa dyan, palag pa dyan. Sige, palag pa, palag pa, palag pa. Tung, tang ino. Ar, pasok ar, pasok ar, pasok ar. Pasok ar, pasok ar. Di na nila kinaya ya. 8, 7, 6. Tira lang ang tira dyan ha. 5, 4, 3, 2, 1. Ready, 1. Gitna, yung gitna, yung gitna, yung gitna, yung gitna. Ang ina nyo. Mga tanga kayo kalaban. Yung RB pre oh, yung RB pre oh. Cancelin nyo. Cancel yan, Ano? cancel yan. Okay, yung ano, gitna ha. Left and right. 7, 6, 5, 4. Ratratin nyo na. 3, 2, 1. Ready, 1. Sige, pwede na iba dyan, pwede na iba dyan, pwede na iba dyan, pwede na iba dyan. Sige, ratratin nyo lang, ratratin nyo lang, ratratin nyo pa, ratratin nyo pa, ratratin nyo pa. Palag pa, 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 palag pa. Palag, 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 palag. Pre, hayaan nyo yung mga archer natin sa sulok, pre, yung mga brawler natin. Puta, gumalaw-galaw kayo, huwag kayo sumulok-sulok, eh. Nabitaw ko. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na dyan. Ready, 1. Tangina. Ay, Okay, palag pa, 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 palag pa. Palag, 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 palag. Palag, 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 palag. Palag lang, palag lang. Palag lang, palag lang. Yung nasa gilid na ano, G-unit pre, yung G-unit sa gilid oh. Okay, palag pa, ayan pa, 8, 7, bilangan nyo. 6, 5, 4, May nakabas balik kaya. 3, 2, 1. Pwede na yan ha, pwede na yan ha, pwede na yan ha. Left and right na kayo ha, left and right na kayo ha. 8, 7, 6, 5, 4. Left and right kasi kayo, 3, 2, 1. Pwede na dyan ha, pwede na dyan ha, pwede na dyan ha. Sige, ipalag nyo, ipalag nyo, ipalag nyo, ipalag nyo, ipalag nyo, ipalag nyo, ipalag nyo dyan. Huwag kayo gumitna dyan, pre. Left and right kayo, gagi. Left and right kayo, left and right kayo. Pasok lang, pasok lang. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
1. Sige, palag nyo lang dyan, palag nyo lang dyan, palag nyo lang dyan. Palag nyo. Sa gitna pa ha, may mga tao pa dyan ha. 8, 7, 6, 5. Balik, oy! 4, 3, 2, 1. Pwede na yan, gitna. Ready, 1. Okay, pwede na yan. Tangina kasi isang kayo pumupunta, par. Ang dami-daming kalaban dito, nag-aabol pa kayo. Anak talaga ng tinapa. Puking ina naman. King ina nyo, dadalhin ko kayo sa walang kalaban. Ay, putang ina mo lang nakakad. Sige, pass tayo. Sino na naman na DC? Tangin na, di Black DC na naman. Black, si Black. Kawawa sa'yo, Black. City nga, par. 4, Wala na, nag-mid na yap. Tumapak na sa mid. 2, Nag-mid na, may Pinoy. Pumasok Okay, ubusin nyo dito. Ubusin nyo yung mga tao dito. Ubusin nyo na lang nandito. Yung RP ha. 57, tsaka yung Ren. Ayan. Hanapin mo sa likod. Good. Dito. Macro. Dito. Alis Yan sa kayo media. sa gitna. Alis kayo dyan. 8. Macro ko. 6, Ayan, isa. 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na iba dyan ha. 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na lahat. Okay, palag pa dyan. Yung 12. Nawa ko yan. Okay, macro na. Hinto. Left sila boy ah. Ano bad trip. Okay, compress na. Bitaw tayo image lahat. 3, 2, 1, tara baba. Alalamid ya, balalamid. Okay. Tara, Tama, image L2 lahat. L2. 8, L2 boy 7, 6, Ay, mate. ito, Ay, mate. 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na. Ready, 1. Ay, putang ina mo. Okay, palag pa dyan. Ito pa, ready, 1. Sila ba? Hindi, na-cancel ko to lahat sila, par. Na-cancel ko yan. Okay, laban nyo pa dyan. Yung Yash, oh. Ay, God. Ay. Okay, palag nyo dyan. Bilang Okay, mid lang. City nga, yun. Okay na pala. Compress mid. Hoy! Putang inang yan. May sariling mundo ah. Left boy ah, Right. pumasok. Putang inang Left tong mga to. pumasok. Wag. Laser tayo. Baba. Balala ko eh, left. Laser tayo. Mid? Left, balala. Tara, pasok nga. Left na. 8, 7, 6, 5. Pwede na to, ready 1. Okay, palag nyo dyan. Sige, sagad. Angat ha, maliliguran kayo ng Oy Pinoy. Ano, yung era, nasa likod nyo. Yung era, nasa hagdan ha. Okay, patay. Ayun na, hagdan. Hagdan. Palag nyo dyan. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na yan ha. Pwede 1. Palag nyo dyan par. Galaw. Sige, galaw pa par. Palag pa. Yung Johnson pre. Yung Johnson na Archer. Biyahin nyo na lang. Ang ina mo, yung Johnson nakakadaling pero Ay gago, mali ako nung napasukan. Left pala yun. Gago. GG. Walang ano. Uy par, pakipatay na yung nandyan. Wi-Fi OT ko dito, katabi ba? Okay, palag lang dyan. Tapak mid boy ah, nag-mid sila. Okay. OP mid. Diyan lang muna, left. Wait lang. Baka mag-L2 yung balala. Yung gwapo, solid daw. Nasa baba ah. Baba na ng ila. Hagdan. Nagpa-laser. Tumakbo laser yan. Back. Hey. Bitaw tayo image 7, 6, 5. Ubusin nyo to par. 4, 3, 2, 1. Pwede na par, ready 1. Flashing L2 ya. Okay, ito muna par. Tapos re-recta tayo L2. Tara, L2 na. Pasiti nga ako. L2 na. Ready 1.
Cancelin nyo yan, par. Uy, Palag gago. pa. Baba. Ready, one. Sige, palagan nyo, pre, sa baba. Palagan nyo yung baba. Sige, ubusin nyo dyan. O, balik kayo, L1, ha. May kalaban na L1, ha. Yung G-Unit, paro, yung G-Unit, o. G-L1 na. Pasok L1 lahat. May kalaban dyan, par. Palag nyo dyan. Yung ilo. Kukombo. Nice. Makro. Stress ka na. Hindi lang ka, boss. Dikit. Makro. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na yan. Oh, ano mo? Hintayo. Okay, makro ko. Dito sa makro ko. Malis kayo dyan sa gitna. Saan yan? Dito lang. L. Dito yung clashing nga sa R. 7, R2 na. O Pinoy R2 na. 5. Sige lang. 4, 3. Biyahin nyo yan. 2, 1. Ready, 1. Ready na iba dyan, ha. Biyahin nyo na yan. Ready. 1. Pwede na ata. Pwede na yan. Malis kayo dyan sa gitna, pre. Ayan na, paro. Umalis kayo dyan sa gitna. Makro ko. Dali, dito kayo pagpasok nyo, dito agad. Nakapaksente yan. Okay, bitaw tayo MH. Kulang kwenta to kalaban, eh. 3, 2, 1, MH na lahat, par. 3, 2, 1, tara, baba. Tangina mo. Ar. Angat. Ready, one. Tangina mo, wala pala ako city, pak. Laban nyo dyan. Angat na lahat, malilikuran kayo. Yung Bob Rose, oh. Ayan pa, paro, si Rob. Compress na R. So, MH, 6. Pasiting ako, par, 5. 4. Tara, mid. Baba na, 3. Ayun, boy, nag-drop ako dyan, ha. 2. 1. Pwede na to, ready, 1. Pwede na yan, ha. Angat. Pwede na yan, wala na mga skill yan, pre. Sinalo ko na lahat. Angat kayo. Left and right, pre. Wag sa right lahat. Sige, palag nyo pa dyan. Sige, par, palag pa dyan. Sige, angat lang. Mid. Pasok mid. Pasok mid lang. Left and right, bitaw image sa gitna. 7, 6, 5. Left and right na. 4, 3, 2, 1. Ready, 1. Sige, par, palag nyo. Palag lang. Sige, palag pa. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, compress. Fit packs. Yung RK TKR. Aray ko, putang ina mo. Ayun na, Ayun na, para. palala. Okay, dyan lang. Bababalala po yabong pa. Sige lang. Dito lang. Ito mga horong ko. Bitaw image tayo lahat, pre. Bitaw image. 3, 2, 1. Tara, habulin nyo. Puta, wala akong image. Habulin nyo yan. Sige, habulin nyo. Left and right, ha. Sige, pa. Ready, 1. Guys, sagad nyo. May likod, ha. May likod. Go. Harap likod, ha. Harap likod na. Ready, 1. Sige, palagan nyo yung likod. Sige, marami pa namatay, oh. Gago, ubus pa. Palag pa. Sige, toy bots. Puking ina mo, patay. Pasok, R. Image ka, boss Bal. Image ka. Dito, makro ko. Alis kayo dyan. Malis kayo sa gitna para pag may pumasok, mabibiA. Nag-mid yung OIP, mid OIP. Okay, asan yung balala?
Wala. Pasok R. Wala. Bitaw MH. 3, 2, 1, tara. baba. Ito, laser nga. Ready, 1. Yeah, bali niya. Yung aula, nasa gitna. Macro ko. Macro, balik! Latibor, andyan ah. Saan? Dyan daw, sa gitna. Pa, ano tayo? L tayo. L tayo, L. Tara, ito par, ready, 1. Na-cancel ko na yan par. Sagad nyo, hanggang dulo to ha. Hanggang dulo yan. Yung Bepo sa gitna, ready, 1. Sige, palagpa. Sige, yung palag nyo pa, may brawler sa gitna nyo ha. Dami sa mid boy. L1. Flashing sila sa mid. Sige lang, yakin mo sila sa mid. Compress agad. Bitaw tayo MH lahat par 3, 2, 1, tara. Baba, pamid tayo. Nakapesto ba to? Wag. Bullpen. Namatay yan, hindi na solo. Angat, R1, 5, 4, 3, 2, 1, ready, 1. Gitna, pwede na par, pwede na yung gitna par. Umangat ka. Ito par, ready, 1. Sige, na-cancel par, na-cancel to par, umangat, sige, palag nyo pa. Sige, palag lang yung Hera, hawakan mo na yan, Lois. Palag nyo, pasok lang R. Hilo. Seven, Aray ko, Morse. 5, Aray ko, Morse. 3, G unit sa gitna. 2, Nice. 1. Hindi unit sa gitna pa paro. Tangina downtimes na yun, Ray ah. Macro. Bitaw image tayo. Nasa mid ah, 3, 2, 1, 2, 7. Tara, 6, 5, Pwede na to ah. Kita pa 4. Ready, 1. Okay, na-cancel na to pre. Na-cancel na pre. Ready, 1. Damage ako. Boy. Okay, palag lang. Sige, palag pa, ready, 1. Okay, palag pa. Ito pa para Ray ready. sa baba, Ray PT. Okay, na-cancel. Sige, palag pa par. Okay. Yung 12, si nephew. Ang inakabobong pamangkin. Macro. Halika dito, may party ka ba, Bryce? Compress na. Bitaw yung image. 3, 2, 1, tara, push. May CD tayo. Pilit mo. Left boy left. Wala Kaso pa. ano, Razer, gago. Kuha kayo CD par. Balik na. Boy sa left ha. Wala tayo CD. Lep, balala. Tara, left muna. 3, 2, 1, tara, ready, 1. Kuha kayo CD, pre. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ready, 1. Tangina, downtime sila. Bili ka nga CD1. CD isa 1. Ayun na pa, rag na, ready. 1. Gago, ubos. Sa taas na lang dalhin, pre. Okay, palag. Palag nyo lang. Ina mo lang. L1. Pabiya ko ng all. Okay, pasok lang L, pre. Pasok L. Sayang, kung misdala tayo CD, pre. Makaangat sana tayo. L1 lang. May binili na ba? Linisin nyo muna to. 7, 6, 5, 4, Wait yung pasok ko. 3, 2, Ay, 1. Ready? 1. Okay, palag nyo dyan. Ubusin nyo lang 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ready? 1. Palag pa. Ilang. Sige, palag pa dyan. Aangat. Pinaangat. 8, Ito balala. Baba. 6, Gago tayo. 5, 4, 3, 2,
Juan, pwede Uy, na yan ha, buang. pwede na yan ha. Jay, palag pa. Palag pa, pre. Ito pa paro, dalawang archer paro. Tangina mo yung archer sa gilid, pre, sila Chico. Patayin nyo na. Yung ilo. Patay si Pag Brian. nakayo na naman ako, sino nakayo sa akin? Lahat. Pasok lang, El. Patay, bang. Ayun na, 8. Macro ko. 7, Kabi eh. 6, 5, Thank you. 4, 3, 2, 1. Pwede na. Ay, gago. Nag-PU. Poking ina mo. Laban nyo dyan. Sige, laban nyo dyan. Clashing boy ha, clashing L2. Sige. Laban nyo dyan. L lang. Pasok L lang. Kapal ng Eva ni Macro, dali, Jordan. macro na. Dikit agad dito. Bitaw tayo MH. Bitaw na MH. 3, 2, 1, tara, baba tayo. Baba na. Ito na par, galing Kaya L2, po, ready sige. 1. Sige, na-cancel to. Sige, sagad nyo. Isagad nyo L2. Sagad L2 pa, rubos yan. Sagad. Balik L1. Balikan nyo yung L1. Ready, 1. Gago, hitable na yan, gago. Tumunga nga kayo, sinalubong nyo lang. Okay, ubusin nyo. Ubusin nyo pa par. L lang. L1 lang. Atapa kayo sa mid nyo, oy. Sige, L1 lang tayo. Ubusin nyo lang nasa Fail ako. L1. Hindi. Yeah. Compress lahat. Ayan, sila Yash ha. Okay, compress na. Dali. Bitaw tayo MH. Bibitaw tayo MH para 3, Please, 2, alis siya. Pass nyo. 1. Tara, bitaw na MH lang. Huwag din yan. Dito, 3, 2, 1, tara. Push na. MF tayo. Ayun, lang. Paayos ako ng dep pre. MF lahat pre ha. Patulong kami MF ha. MF na. Okay, paayos ako ng dep pre. Paayos ng dep. Pasapel mo na. Sweet. Pindutin ko na ba to? Paayos dep. Pindutin mo na. Paayos ng dep. Pasok lahat. Mamaya na MMR pre. Compress MH, party ko. Huwag kayo dyan, Pandesal. Minsan nagpapakit sila dito eh. Dito Yung lang kayo dito, yung, banda lang. yung dito pre, dito angat kayo dito. Tapos isang dito, brawler dito. Pagka makasi mo, tornado ka dito ha. Kabila. Ako na sa Wala. kabila. Nakapiyo ako yan. Di ako pwede dyan. Bagal Di lang ako na dyan. Par, umangat kayo konti ha. Uy, dito. Ayun na par, ready, 1. Back. Party ko, compress. Be. Palas. Boy, sa party ko, tumingin kayo lagi sa MH, boy. Ayun na par ha, ready. Okay, lalapit sa atin yan pre. Pre, left and right kayo pre. Left and right. Huwag kayo gumit na Kayo lahat. mabahala sa MMR pre. Lalapit yung kalaban sa atin. Pre, yung mga FS likod lahat pre. Huwag kayo papatay sa harapan please lang. Huwag kayo papatay dyan. BA nga. Pakis ako ng dip pre. Makro yun oh. Tawan nyo lahat to pre. Tawan nyo lahat yung ganyan. Oh, party, Tawan nyo compress. Gago si Old Pope, palang PT. Party nyo ngayon. Huwag yung tirahin yan, pre. yan. MH. Sinasalubong MH ni na yung Taylor party ko mo. eh. Bago. Yan na para. Akala ko balintog na si Sitaw eh. Alis kayo dyan yung mga FS. Babs, sa dulo kay Babs. Sa dulo kay Babs. Babs, dito ka Babs, baba, likod. MH mo sarili mo. Pre, huwag kayo dyan sa unahan ko ha. Puta, matotornado ako dyan sa inyo. Boy, hold Hindi ka na po! pa MH. Labas ka pa. Okay, MH nga.
Nag-MH na ako, pre. Pa-MH ako isa. MH pa, pre. Eh, press sila boy ah. Yeah, pa-MH ako isa. Pre, tumabi kayo dyan sa left side. Okay. Puti ko na yan ah. Gagaya ito mo. Go! Bago wag niyo patayin. Subaswaki, subaswaki. Wag Huwag niyo patayin niya, huwag niyo patayin niya. Pakliban natin. Nice block. Diyan mo lang ha, sa loob ha. Yan. Lubog, gago ka. Kami makikliban dyan eh. Yan, yan. Yan. Pag, Party ko, compress. Gamit mo. Wag ka dyan, Bert ah. Sige ba nga. MH tayo. May patibong. Gagawin patibong. Okay, kalma lang kayo pre. Pupunta din dito sa atin yan. Well, masyado kayo malalim ha. Yung mga hater lang umangat kayo pre, konti. Pre, ganito ha. Pag nandito na sila, ito sa second tiles. Diyan yung sipahin ha. Dito kayo, macro ko. Sa halera. Dito kayo pang-apat na tiles pre. Dito. ayan ha. Kulot nito. Kaya. Okay, dyan mo na lang. Huwag mo na yan. Hayaan mo na yan. Pabiyay nga ako. Tapos image na rin. Per, dito mo tayo pero. Per, dito pero. Para dito kay skill per. Dito sa pesto ko pero. Dito dyan per sa loob. Yan. Patay yes. Yan na, pre. Huwag niyo sayangin yung reso niyo, pre. Angel, nakapasok ka. Angel ah. Hawak ko Angel, Reload na. Angel ko combo, nice one. Masyado kayong lumalayo pre. Huwag kayong kulit. Huwag lumabas. Huwag lumabas. Pre, huwag kayo dito pumwesto. Putang ina naman eh. Makikiliban ako eh. Gitna lang pre. Huwag kayo sa gilid pre. Ayan yung si Bert dun sa gilid. Dito kayo, dito lang. Huwag hanggang dito pre. Puta, pag sumipa yan, basag pati nasa loob natin. Nandadamay kayo sa katangahan niya eh. Eto, sumipa kayo. Pag ganito lang oh. Buti naman yun, hindi yung puta. Per sa loob mo Dito kayo per. sumipa. Per sa loob per. Dito per. Para pag may tumambay dito sa labas, papakilibang ko. Yan. Yan lang. Okay na yan. Hindi mo matitira yan pre. Sige te, iwan nyo na ako sa MH shoot eh. Bitaw-bitawan nyo. Kaya mo sila mag-cash yan. Lalapit din yan. Shayna. Tago. Tumira per. Putang ina mo eh. Nababawasan kami ng bots eh. Image tayo. Kala kasi attack. Nag-MH na yata eh. Saka na... wala si Kuya Josh. MH na muna tayo. Yeah. Per. Galaw ko konti per ha. Pwesto isang brawler sa kanan. Gitna lang per. nakapiyo Dyan ko. lang per. Dyan lang. Ano? Wag. Patay, talagas. Magpareso ka. Lagi, nakatayo. Yun lang. Pwede pa yan, pwede pa rin. Wala bang party yan? Pwede pa kliban yan. Wala, party nyo. Party mo. Rest mo Baps. Right click mo sa party. Galing-libal. Tangina. Bigyan ng 5 yan. Bigyan ng 5 ng libal. Ready ka dito. Ayun na, ulo. Ayun na. Punti tapos drop. Grabe naman yun. Mabili nga ako, ano? Yun, thank you. Ang ina. Grabe naman yun. Tapuan, no? Di na yan didikit. Grabe naman top 1 yan. Kaltukan nyo yan. Pasok siya ba na? Kaltukan nyo lang, huwag nyo iwan pre. Okay, cute. Cute tayo yung kasama niya. Wala mo may makiklibang ka. Gago. Bobo ka ah. Bobo ka. Bobo ka. Image tayo. Kabila ata Per. mas marami. Bumili ka na ba? Ano ka na ba? Gago. Kakarit. Wait lang. Huwag kang gumalaw. Teka, cooldown vacuum ko. Patay yan sa kanya. Gago ka rin. Bang. Grabe. Ang galing. Reso nyo nga pre, Japan pre. Gagawin yung masyadong boost ni Reso. Huwag yung masyado buso pre. Tama na yan. Lipat mo nga sa kabila, Per, lipat mo nga sa kabila. Mga Ito tawid mo kayo nga. magre-reso. Tawid mo nga.
Pag tayo, di naka-recover ha. Pag Diyan ka lang, per. Diyan ka lang, per, ah. Pasok, saka mo tirahin ko yan. MH tayo, party ka. MH. Hindi, di lalapit yan, pre. Di mabubuo wave niyan. Yung kabila, ah. Sige daw, doon ka sa kabila. Grabe, bilis nun, no? Ang inang kulit, oh. Huwag kayo dito, pre. Huwag kayo dito pumesto. Sabi ko, gago makikiliban ako, pre. Hindi pinapakigla po yun. Miss niya, boss. Nagagawal yun. Uy, papatay. Sagad nyo yun, no? Yung Japan, pre. Bayang, di namatay, gago. Ay, patay. Patay. MH. Uy, sa isa lang reso ha. Sa isa lang resto pa. Bill nga, Anisal. Repeat. Pili mo Yags. Nasa lisod. Unit. Nasa lisod. Kabila mo, per. Per, lipat mo, kabila, per. Kaya ba? Hindi, nagbalipot sa. Okay, clashing ata. Hindi, mo, Hindi magka-clash. Hindi, senti. Ayaw bumunggo. Ano pa, Dick? Ay, sakbit oh. Gago. Kaltukan yan, ha. Ready. Yun na. Reload na. Puke ng energy. Reload na. Nakayo pa si Ban, pre. Game, puro miss yan, ha? nakancel Puro miss lahat namin yan, yan, par. nakancel lahat yan. Game, nakancel lahat yan, par. Ready one. Titi ka. Kaya reso. Uy, si Mao. Ayan na, ready na. Ready. Reload, Damage, reload, damage, reload. Gago, nakaluwa. Sige, basag yan, pre. Basag yan. Ready one. Basag ka, basag. Basag yan. Season pre, ah. Nakawala. Ayun yung OT, Basag yan, yung OT, sige. yung OT. Ready, Pindot, one. pindot. Nice, patay. Para. Wala na, kasi na yan, pre, kasi na. Yung Okay, Epes, no? reso na. Wag yung patayin yung ano, pre, na ibisil, pre. Reso na. Ina, mas sinunan nyo pa yung Japan Ereso. Gago kayo. Hindi, yung Navy Seal nag-reso dyan. Hindi ibisil lang reso yun. Huwag yung patayin yung ano, pre. Huwag kayo mag-revive, Unahin nyo yung mga EPS, ha. Wala magre-revive, ha. Gago, ba't ang dami nag-revive sa atin? Wala nag-revive sa party. Marami lang talaga namatay. Ay, patay na party namin. Sige na, reso na. Miss nga, boss Bal. Inutang na ko sino ka man. Trade mo mamaya. Bigyan kita ng pats. Wait lang. Berg? Sige, bitaw. Yun na ba ya? Na, para ready, one. Tang ina mo, nakiliban ako dun. Hayop Hindi pa, ako suwa, na-res. G. Hindi pa ako na-res. Oh, yun na. Nice. Ubus pa. Kaya ba? Patayin niyo yan, par. Ubus Hoy! Ayun na, main wave, pre. Harap! Putang ina One. mo, walang umarap, gato. Wala silang OT. Ayun pala. Dili pa yung OT. Ang ina 04. kasi sabi, wag pumeso sa harapan ko. Ayun naman, remember na lang. Pasok tayo, R. Let's go. Yan, naglapit ang Dito pato na lang, ka. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ready, one. Yeah, ubusin nyo yan. Ubusin nyo na yan. Ready, one. Maluluwa na tayo, ah. Back. 04. Iluwan na nila. Tang panuhot. Baba. Patayin nyo to. Maluluwa na. Sige, baba nyo lang. Pundan mo nga yung balalay, ako Dito magpo-portal tayo ya. sa balala. Apak lang tayo, R. Dilip yan. Magbi-mid yan kasi may portalan sa mid, eh. Sige, apak lang tayo. Walang portalan sa lip, ayun na. Maglilip na tayo, ah. Sige, hintayin natin sila pumasok. Pasok na. Hindi pa hindi. Wala. Ay, ito, Sabayo, magkakapata sa atin. Pasok, R. This one. Yes, Maganda, gusto MMR. namin. Ganun sana. Di pumasok. 7, Body. 5, 4, 3, 2, pwede na. Balala.
Latad. Gago. Busin nyo, busin nyo. Pre, yung mga archer pre, boy pa pre, oh. Jordan, si Jordan, si Jordan. Flashing mid, flashing mid. Okay, lang muna tayo. Patayin nyo pa yung mga pula dyan, ha? Ito po. Okay ng ilan, tagal ko tumakbo. Okay, bitaw tayo, Emish lahat. Bitaw na. 3, 2, 1, tara, pamid. Gago. Sige, pamid. Hindi ka na boss, pasok. Pamid na. Patay ako. Aray. Image Okay, ako, angat lot, nyo, meron angat ka nyo dyan. Ready, 1. Okay, image. Ang ina mo, naiwan ko. Sige, ubusin nyo muna. Angat kayo Aray sa mo, mid, ha? Jordan. Kaya, yung subok na agad Naiwan eh. ko pre. Ano pa pa, ready, 1. Umangat, ha? Tangina. Umangat. Harang. Sige, palag nyo lang yan. Patay si GC. Portal pre. Sige, palag nyo. Mid. Minto, puta. Naglep ko yan, naglep balala. Image nga, boss. 5, 4, 3, 2, 1, tara, left na. Hitable na left. Hitable na yan. Ready, 1. Tang ina na cleanse. Okay, na-cancel pa. Angat lahat. Ubos pa ya. Okay. Ayan pa, Ayan, ready, ako. 1. Sila Baba, galing. okay ng una mo. Baba pa Baba, galing, isa, nagdan. Nice one. Palag ko dyan. Pasok. Gago, paano nagpon yung Hera? Gago, nagdadami ata yun. Emet yan. Patay tayong lahat bagak. Hindi, mo siya magdami. Hindi naman na makakahabol yun sa ano. Ano yun, malabo na makahabol yan. Laki na ng ano ni Kedge. Kaya marami absent yan, pre. Mid balala. 3, 2, Magbibig talaga yan. 1, tara, mid. Lalabasan to ya, pustahan tayo. 5, 4, 3, 2, 1, ready, 1. Togo, naubos. Laban Japan. Flo. Goodbye Flo. Tang ina mo, goodbye pa kayo. Lutan mo nga saan manggagaling. Dep, ano ba yung intelligence dep? Ay, nakabumaba na. Okay, babayin nyo yan, pre. Puts lang yan. Balhala left. Nakapak left. Tang ina mo, ginawa kayong puts, ha. Patay. Okay, L na. Angatin nyo na, L. Pasok L lahat. Diba si Bosim ng pit? Nag-left ba? Wala? Wala. Full down ako. Nasaan na yan? Nag-R? Nasa mid, pre. Mid. Mid kasi Yeah, may image. 3, 2, 1, may portalan tara. kasi sa media. 7, Taglit 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ready, 1. Ready na yan, ha? Gago, puportalan. Portalan kasi sa media kaya mid lang pumapasok. Ready, 1. Ay, kalabasan. Gitna pa, ha? 3, 2, 1. Pwede na. Pwede na yan, ha? Puntay po ako dun sa Ado Martinez. Puta. Hindi, pwede pa yun. Ayan pa paro sila Tibor, oh. Nakapak L ah. Lep ko ya, lep balala. Pumasok na. Hindi, pasok lang mid. Kasi ay, full down pala. 7. Image. Bill ako, boss. 5. Gitna ko. Image ka nga. City nga. 3. City. Image tayo lahat. Gogo, nubos ni Boss D. 3, 2, 1, tara. L. Ilpa, Ay, ando wag pa rin na, ah. dito nga, ito nga, linisin nyo muna to mid, 8, 7. Pwede na mid. Uy, ubusin nyo muna yung mid. Gag. Pariso nga ako, Meriso. Sila Jordan, gilid ah. Hitable na to si Jordan, naka-BA to. Patay kaya. Gago. Mag-wave yung ano dito ah. Oy, Pinoy pre, ready kayo ah. Okay, ubusin nyo sa mid. Mid pa. May image ako, boss Bal, meron ka? Bito image, ha. Ready, 1. Cheating ako, pre. Ready, 1. Okay, palag nyo.
Combine mo, G. Sige, combine mo. Kakagalin mo. Sige, combine mo. Jay, palag. Gago. Rampage. Ayaw mo at ng mid pre, nung may Pinoy pre. Nandun lang sa Asan left. yung Pinoy? Nasa L, Wala, nasa left lang. Tara, Wala na. Angel, itabo Angel, patay tayo. Kunti lang dun Jay, ha. palag nyo. Left. Ang pinalagay Top 12 ang Hold up. Okay, off live. Tapos, next. Tara, TW Ray, lipat ka sa akin, Ray. Diyan ka, Ray. Pegging gold. O, TW tayo lahat ha. TW walang mag-ano Na mag-out ha. Pegging gold. Mag-out. Sige ya. Yeah, paborahat nga ng ticket. Dito siya, trade mo ako siya. Na may bilihan siya. Sabi yan. May SU tayo dyan ya. Pilihan ng ticket. Oo, kaya ba? Hindi ka ba matatakalan? Nasa locker. Wait lang, na-DC ko. Gago DC. Boy to, boy. Saan ka, Ray? Ayan, May gold ka, Ray? Wait lang. DC. Ticket. Akin yung busy niya ng vendor ko sa akin. Ayan talaga. Umitik ang control. DC nga lahat. Skill dito. $400 na lang, 5K na eh. Nabukas pa. May bukas din natin. Sa susunod din natin kukuha ng ano. Hero. Oh,